Añárar Rohingyar somazor uore, oudar uore, pablikor uore kissú hotábattá hoiyé, hás goríyore hodún munazzamat jihador nam diyore tarár kissú mokased ókkol zahér goijjé. Toi yiánor mazé añí ekkán ciz ezafa goittám saidde, étolla buli añí kilip yián dóijji de, ekkán ciz ezafa goittám saidde hotá, añárar ustade hoiyé de hotá eçé bútore eriya. Eçé ekkán ciz ustade hoiyé de eçé bútore, masalan, jihador mokased, moksud ki? Mokased ókkolor bútore eçé zun cab asé, pablik asé, ze pablikor uore nizzatonor, zulumor, ítarar jan, mal, izzotore hefazot goron, yián óilde ki jihador moksud. Mane jihador mokased ókkolor bútore ekkán kosd óilde ki, ekkán mofhum óilde ki jihador, eçé dahél ze zagar mazé añára jihad goittó giyí dóro, ducmon loi mukabela goittó giyí, e zagar mazé ze musolman ókkol zetará asé, ítarar jan, mal, izzot ar dórmo, din, inor hefazot goron jihador mokased ókkolor bútore ekkán kosd ar mofhum. Ei jinis añáttu buzá foribó. Emottar notijar mazé aiyí. Notijar mazé aiyóre, ar munazzamat añí besifa amma bekkúnore hoóidde. Yá honó munazzamator target goillé mottor, hóde uti, hóde arek munazzamator hóde manúic de, etolla areggúa tonzimore hóde ite ki goredde, attack goredde. En hoi aiyí. En hoiyóre, u hoiyé de kimoti hotá inore ki gorí fele? Borbad di fele. Te etolla buli añí besifa amma hoóidde, añárar munazamator dara, tasorrufator dara, harakator dara, añárar jihador ze ekkán mofhum asé, makasidor bútore yani moksud asé, e inor mazé ki hólol óiye, naki yani maana yián fagiyé? Jihador maana, mofhum ki fagiyé, naki yiánor mazé hólol óiye? Yiánor mazé zai. Masalan, Mundu Busidong, Mundu óite loiyóre Busidong óite loiyóre uttor mikká, zedin fara asé, kariyari, ahya, bekkúnottún Bangladecor hududor mazé aiyóre terfalor nise Sahara luwa goi foijjé. Óito dec eri di féla foijjé. Ehón añárattu jihad gorídde kiyólla? Pablik hefazot goríbolla. Pablikore jan, mal, izzot ar din hefazot goríbolla. Tó añára mosjid madrasa giyé óre. Mosjid madrasa hó, koborstanor mazé ma bafor dada dadir kobor gín ódde ziyarot gorí no farir. Kéyal goijjó né ki hoiyó bái ókkol? Tui tuáñra pablikore hefazot gorón, din hefazot gorón, yián jihador mofhumor bútore zodi, mokasedor bútore zodi óiye de óile, tuáñra ki nuksan goijjó pablikore naki ítarar hefazot goijjó? Hóde jan mal izzotor hefazot hoódde hotá yián tuñí keéne buzíla? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam formar, "كل المسلم على المسلم حرام دمه وعرضه وماله." Ek musolman arek musolmanor ebbere jihador nam no dile udda. Ek musolman arek musolmanor jan, mal, izzot inor hefazot goron wajib, foroz. Wajib udda no, foroz zagat. "كل المسلم على المسلم حرام" hoódde. Toiyib. Ehón añára jihador nam di, zodi jihador mokased mofhum yián zodi hásil no óile, tóile ciz yiánore añára jihad hoi faijjum né? Jihad hoi no faijjum. Kiyá? Dolil asé né ze? Naam. Fukaha keram ókkol, ulama ól, mufassirin, muhaddisin, bekkún ettefak. إذا فات الشرط فات المشروط. Corot zodi fót ói giyé de óile mocrut ó ki ói zagói, fót ói zagói. Tóile jihador mokased, mofhum yián zodi hásil no óile jihad ó nai. Yián jihad hoi no fari tuáñra ciz yiánore. Tóile ki hoiyum? Fasad, fitna, fouda. Adawoti. Cábor ekkán adawoti accíl, ducmoni accíl, yián hásil goijjé de. Kéyal goijjó né ki hoiyí? Étolla bóliyore, cis yiánor mazé añáráttu gom gorí adna dorojar akol zattú asé. Añára ehón Kuranor hotá, hádisor hotá hoilé, maincé hoódde hoódde misá hotá hoódde hoódde Kuranor hotá no, hádis, ín bóle hádisor hotá no, ín bóle Kuran no. Ín bóle Kuran no, hádis no. Toi hádis de Kuranor inkar fagi, ín folana hoódde étolla. Tóile ze hoibó hoók goi na, hotá kintu Kuran. Hotá hoódde kintu Kuranor hotá. Hotá hoódde kintu hádisor hotá. Tui hádis de Kuranor inkari faribá niki? No bóli hoiyóre hanzari zagói de. Ajib hotá. Ar dusára lomboror mazé lofzó jihad hoilé, jihador lá ziín cúrut asé, ziín arkán asé, ín bekkín faa zade no, bekkín mutawafir ówa foribó. Toi jihad hoi faribá de. Kiyá ki zane ki hoiyé bái enakkán? Tóile zodi cúrut ar arkán ín zodi faa no zade óile, cis yiánore jihad kene hoibá? Onorar kirdar, tasorrufat, inor daraiyó jihad buzá no za, ar jihador arkán cúrut ín de nái de nái. Kintu onorar tasorrufat ziyán asé, tuáñra koum bason, koumor izzot, jan mal izzotor hefazot goron, tuáñrar dara yián no. Arekkán pointor mazé zai. Ze manúiccún tuáñra mari felor, guli mari, zobe gorí, dhoilla uçilla kotol gorí felor. Te tuáñra engori manúic kiyá kotol goror? Hóde ezzon mari 10 zonoré basá de. Juab ki de? Ezzon mari 10 zonoré basá de. Ei cis yián onorar dawa yián dolilor sáñte sabit gorí deya foribó. Tuáñrar dolil ki? Ezzonoré mari 10 zon basá de. Hone marer de? Hoçé marer de? Kiyólla marer de? Ín onora ín Kuran hádis moto hoór. Tuáñra uggwá munazzamat, añárattún Rohingyar bútore beca beci munazzamat ókkol asé. Bas kiya, aiththa foijjonto munazzamat asé bóle. Ín honodin noiya noiya hotá fúni diriya. Tóile ei munazzamator bútore uggwá tanzim. Honikiya tanzim ibare support no gore bóli, ibar ulda hotá hoiye bóli, iba munafek ói zagói niki? Iba jasus ói zagói niki? Iba dalal ó niki? Dalal bóli hoi, munafek bóli hoiyóre, tuáñra kotol gorédde, hone gorédde kotol, hoçé gorédde, kiyólla gorédde, hare gorédde. Ín beki coriyot mote 10 zon basá, 10 zon basáiye hoçé? Ezzon mari 10 zon basáiye hoddin hó. Hare basáiye de? Hóde basáibo de ze. Kengori basáibo de? Yián tuáñra dehó ze tuáñra aráre. Kengori basáiba de yián tuáñra dehó ze. Zeto tuáñra basáibolla zo, eto tuáñra nuksan. Noóile tuáñrattú dai aizagói fore, noóile fara ekkán zala di feler, noóile dase fura koum uggwá dase zala di feler. Pablik hefazot goron yián jihador mofhum. To tuáñra tasorrufator dara ekkuare farake fara dóngco ói zargói. Yián jihad kengori hoiba? Ar dase ezzon mari 10 zon basá hoddin hó. Ene hotá gal ekkán diye, hotá hoile bóli óibo niki? Ar hone gorédde? Coriyotor ahkam ín, hudud kaim goríbolla bóli oli ulamar lage. Ek tonzime, tonzim uggwáye pablikor uore ain jari gorí no faribó. Coriyotor ahkam jari gorí no faribó to. Hákim lage, ínolla tahkik lage, ínolla bóli asé sulutat lage. Coriyotor ahkam jari goríbolla. Fura walor mazé, hono decor mazé coriyotor ahkam jari gorí no fare. Tuñí de asé jihador nam diyóre de manúic ókkol kotol goródde. Ín faida goré tuáñra ín ki? Ín dile uggwá coriyot thela, coriyotor de asé ulda ham asé niki? Ín dile uggwá coriyot thela ham asé niki? Uggwá maincé ezzonore kotol gora forer dóro. Íba ebbere munafekore kotol gori fare de yián coriyotor mazé hoçé asé, dehá zai? Munafek bóli hoi kotol gorí ne hoçé faiyó tuáñra? Jasus bóli hoi kotol gorí ne hoçé faiyó? Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé ze tará etekadi munafek accíl, ítarar hotá hoiyé de na. Ete etekadi munafek asé niki? Munafek dui báke bák, amali o etekadi. Etekadi munafek nái to. Rosul sallallahu alaihi wasallamor zomanar mazé accíl munafek nái, e zomanar mazé nái, ezzon nái ebbere. Ín amali kissú, hotá añçaile añça, jasus goille hoó, dalal goille hoó, ín hodin tiya hamaibolla duniyabi Islam dóngco goríbolla de asé, jasusi goijjé de dehá za ezzon dehá za. Ebbe ze to kissú háraf óibo goi. Añárar cábor bútore manúic hóraf óite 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 ebbere ahéri dorojar hóraf ói uddar óne. Íte etekadi Islam dóngco goríbolla, Islamore hótom goríbolla, hotá lage hotá yián endilla honodin ói no fare. Ze manúicore kesas luwa za, ítar hono fuain suain asé né? Auliya uddam. Mani kiyólla, ek kotol bodola kotol. Yáni katelore kesas loibolla, córiyotor hókum jari goríbolla 18 bosór foijjonto bekkún, yáni auliya uddamor 18 bosór foijjonto boc óile bekkúne ejazot dile katelore hókum giya gora, mani kesas lowa za de. Ahkam, córiyotor mazé, dóri onora sóbi. Tóile añárar auliya uddam, yáni ze manúic mari félaiye, moktul, íbar fuainun 18 bosór foijjonto katelore kesas lowa no za. Entezar gora foribo. Ítara zodi honikka zodi auliya uddam zodi maf gori de, íbar dom yiánore, e surotor mazé yá íba basi zabe. Te tuáñra engori ore de munafek hoi ore de rasta gháte mari félai de, yiánor mani motolob ki? Te tuáñra musolman naki? Tuáñra musolman ham ekkán no goró to. Etolla tuáñrare giya, tuáñrar musolman no hoó deri. Tuáñra din Islamottú giyé goi etolla hoó de maincé. Tuáñra musolman no, tuáñra kafer, tuáñra mucrik en hoó de etolla. Kiyólla? Córiyotor ahkam moto tuáñra ham no goró. Ekkán uddá nai. Etolla hoó de ekzon mari 10 zon basa hoó de, yián bilkul galat, yián honodin ói no fare, córiyotor hélaf hotá yián. Córiyotor muwafek no. Mara hoó de íba kesas, córiyotor hókum jari goríbolla, auliya uddam fuain suain zodi sóro fuain tákile íba 18 bosór foijjonto katelore kesas lowa no za. Tuñí ki córiyotor ahkam no uddá buzó, no zano, no Kuran buzór, no hádis buzór? Maincé hono hádis Kuranor hotá hoilé íba tuáñrar hanzar mari félai dór, to tuáñra musolman naki? Te tóile tuáñrare Daesh en hoó deri, Khawarij en hoó deri. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Allah subhanahu wa ta'ala añára bekkúnore, añárar koumore hás gorí ore, e buzíbolla sóhi buz íba foida gorí douk. Endilla hom buz, endilla de asé sorsori nozor, e sis inore Allah de asé bekkúnore eslah gorí douk, fura ummotore. Acá gorí zeddúr foijjonto hotá lamba ói giyé, maf gorí diyo, wa jazakumullahu khairan.